Keberadaan lendir di tenggorokan bisa menimbulkan rasa tidak nyaman. Makanan tertentu bisa membantu menghilangkan lendir di tenggorokan. Dahak adalah sejenis lendir yang diproduksi di paru-paru dan saluran pernapasan bagian bawah. Dahak biasanya paling sering muncul ketika penderitanya tidak sehat atau memiliki kondisi kesehatan yang sudah berlangsung lama. Lendir berfungsi untuk melindungi tubuh dari ancaman patogen penyebab infeksi dan zat-zat lain yang bisa menimbulkan penyakit. Namun, produksi lendir yang terlalu banyak dapat disebabkan karena infeksi seperti pilek, iritasi pada hidung, tenggorokan atau paru-paru, alergi, pneumonia, dan masih banyak lagi. Jika Anda memiliki lendir atau dahak berlebihan, cobalah mengkonsumsi beberapa makanan berikut. Melansir berbagai sumber, berikut di antaranya. 1. Jahe. Jahe adalah salah satu makanan yang mengusir lendir di tenggorokan. Jahe bisa menjadi dekongestan dan antihistamin alami. Sifat virus dan antibakteri pada jahe dapat membantu meredakan penyumbatan di dada dengan mengeringkan dan merangsang pembuangan lendir. Minumlah teh jahe beberapa kali dalam sehari untuk membantu menghilangkan lendir berlebih. 2. Cabai rawit. Batuk kronis dan lendir berlebihan dapat dihilangkan dengan bantuan cabai rawit. Mengutip dari NDTV, capsaicin merupakan senyawa dalam cabai rawit yang membantu mengencerkan lendir. 3. Bawang putih. Bawang putih dapat digunakan sebagai ekspektoran alami yang dapat membantu memecah penumpukan lendir di tenggorokan. Sifat antimikroba pada bawang putih dapat membantu melawan infeksi virus, jamur, dan bakteri yang menyebabkan kelenjar pernafasan menghasilkan lebih banyak dahak. Memasukkan lebih banyak bawang putih ke dalam makanan Anda dapat membantu menghilangkan dahak berlebih dari tenggorokan. 4. Nanas. Nanas adalah buah yang dapat membantu menghilangkan lendir. Jus nanas mengandung campuran enzim antiinflamasi yang disebut bromelain. Enzim ini dapat membantu masalah pernafasan yang berhubungan dengan asma dan alergi. Jus nanas juga mengandung sifat mukolitik yang dapat membantu mengeluarkan dan memecah lendir. 5. Bawang bombay. Bawang bombay dapat membantu mengatasi pilek, batuk, demam, daya tahan tubuh rendah, dan sakit tenggorokan. Bawang bombay juga dapat membantu menghilangkan batuk berlebih. Rendamlah parutan bawang bombay ke dalam air selama sekitar 6 hingga 8 jam. Kemudian minum 3 hingga 4 SGM air rendaman tersebut setiap harinya, agar dapat membantu meningkatkan kesehatan dan menghilangkan batuk berlebih. 6. Kapulaga. Kapulaga dapat membantu mengurangi penumpukan lendir berlebih di dalam tenggorokan. Kapulaga secara tradisional dikonsumsi setelah makan dan untuk membantu pencernaan. Kapulaga dapat mempermudah pencernaan makanan dengan melindungi selaput lendir. Pasalnya, kapulaga dapat mencairkan lendir dalam makanan berat yang lebih sulit dicerna dan membentuk lebih banyak lendir di dalam tubuh. 7. Salmon. Mengutip dari berbagai sumber, salmon juga bisa jadi salah satu makanan yang membantu menghilangkan lendir di tenggorokan. Makanan yang kaya akan asam lemak omega 3 seperti salmon atau ikan berlemak lainnya dianggap dapat membantu menghilangkan lendir karena sifat anti-inflamasinya. Itulah sejumlah makanan yang dapat membantu menghilangkan lendir di tenggorokan yang mengganggu.